Inkonzo yamapolisa yaseMzantsi Afrika iqinisekisa uluntu ukuba akukho ukunqongophala kwezixhobo zokuqokelela ubungqina bokudlwengulwa kwabantu abadala okanye abantwana kwizikhululo zamapolisa kulo lonke ilizwe. Iziko lithi izixhobo zisafumaneka lula ukuxhasa amaxhoba okuxhatshazwa ngokwesondo, ngelixa ezinye ezongezelelweyo zisasazwa kwilizwe jikelele. Amapolisa agxininisa ukuzibophelela kwawo ekuqinisekiseni ukuba abasindileyo kubundlobongela ngokwesondo baphathwa ngesidima, uvelwano kunye nokungxamiseka. Isebe lenkonzo yesipolisa yoMzantsi Afrika liqinisekisa uluntu ukuba akukho kungoneli kwiikiti zokuqokelela ubungqina obumalunga nokudlwengulwa kwabantu abadala kunye nabantwana. Lisithi lisazimisele ukuqinisekisa ukuba amaxhoba obundlobongela obusekelwe kwisini aphathwa ngentlonipho novelwano. The Acting Minister of Police, Mr. Firas Kachalia, wishes to reassure all South Africans that there is no shortage of adult or child rape evidence collection kits across the country. Gender-based violence and femicide remains one of South Africa's most pressing national challenges, and the South African Police Service remains unwavering in its commitment to ensuring that every victim of sexual violence is treated with dignity, compassion, and urgency. Rape evidence collection kits form a critical component of the criminal justice process, enabling the collection of forensic evidence that strengthens investigations and assists in holding perpetrators accountable before our courts. Rape evidence collection kits are available throughout the country, and additional kits are currently being distributed as part of ongoing procurement and replenishment processes. These deliveries are proceeding as planned to ensure that facilities remain adequately stocked and that services to victims are not interrupted. Elisebe lithi zikhona iikiti ezoneleyo kwilizwe jikelele futhi ziyaqhubeka ukongezwa. Kwiindaba zeSoweto TV, ndinguNomzabalazo Mduka.